Un fantais o'r lockdown ydy bod rhieni yn cael treulio lot mwy amser efo'u plant. Hwre. Sydd yn golygu mod i'n gwylio tua 20 biliwn awr o Q bob dydd. Mae Q yn aderyn fach smug sydd yn canu caneuon syml i helpu plant efo dysgu'r tymhora, dyddiau'r wythnos, wyddor, shit felly. Ond be mae'r rhieni wir ei angen ydy casgliad o ganeuon sy'n rhoi darlun mwy gonest o fwyd. Waffles a beans eto heno, dyna beth sydd i swper bob nos. Does gen dad ddim yna cwcio ffyc all arall, ond y fori falla gawn ni beans ar dos. Toast! Please stopia llythyr postyn lamp. Mae'r peth yn llawn o germs a pis o tramp. A diom yn syniad da cusan i wal, does wybod beth neu di ei ddal. Please stopia llythyr ffocking lamp. Os di dad mewn cyfarfod pwysig a'i foso ar y sgrin, diom yn addas cerdded mewn a dangos dy dyn. O na, ma' mami yn hungover, ma' hi yn y tŷ bach yn cael sbiw. Dim yn gallu delio efo'ch shit chi rwan, felly pawb i'r stafell ffrynt i wylio Q. Q! O camgymeriad o dy frawd bach, ddigon bler yw dy dad ar y fam. Mi anghofiodd mam gymryd y pil ac roedd y condom yn hen un rhad. Bydd y CD allan erbyn dolyg. Oh god, gobeithio bydd hyn i gyd drosodd erbyn dolyg. Byddwch ddiogel.